Hello, mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo duqv zipv diuh gouv daaih fungx faaux naaiv bun taux yietc zuangx lungh ndiev mienh muoz doic mbuo, dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx gouv wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh gau naaiv bungx Kaeqv Luangh Dorc yiem Ngaanc Taiv deic-bung. Laengz jeiv nyei gorngv duqv diuh nda'maauh jaax gouv daaih fungx daaih bun yie mbuo fungx faaux naaiv daaih an jienv bun taux ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv mbuo haaix zanc muangx gouv duqv daaih bungx muangx. Laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx gouv oc. Lomh nzoih baengh orn nyei oc. Naaiv deix fu'jueiv gu'nguaaz-fun mbuo nor gorngv muangx gouv, kungx haiz ninh nyei ong-taaix gorngv gouv hnangv. Naaiv gaax a'gux mv haih gorngv, a'gux haih gorngv, gorngv diuh gouv an jienv naaiv bun mbuo muangx maah. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, a'gux mv baac zinh ndaangc haiz dauh ong-taaix mbuo gorngv nyei lorqc, gorngv liuz mv baac gux zuotc duqv deix nyei, mv duqv zuotc duqv nzengc fai mv nzengc hnangv. Gorngv muangx gux se gorngv gaax diuh nda'maauh jaax gouv. Zinh ndaangc a'gux haiz wuov dauh ong-taaix mbuo gorngv daaih, lauh haic mv gorngv aqv, duqv kuqv deix nyei, mv baac lorqc guaih gorngv se gaax, jangx duqv haaix douc se gorngv daaih muangx gaax, gorngv duqv nzengc fai mv nzengc hnangv. Se gorngv diuh nda'maauh jaax gouv hietv jienv naaiv bun gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv muangx. Loz-hnoi wuov, yiem wuov jiex gemh hlang dorngx orqc, ninh mbuo biauv-menc, yietc laangz mienh nor, yiem jienv wuov biauv-menc se maaih diuh ba'naa biouv. Hnyangx-dong hietv taux zuoqc nyei ziangh hoc ndortv, haaix dauh yaac mingh nzauh nyanc. Ndortv gau taux nqa'haav, a'baac naaic, daaih lov ninh ziouc mingh nzauh nor, mingh taux zuov jienv piatv ndortv norm nda'maauh jaax yaac nzueic daaih zorqv nyei aqv. Zuov zuov piatv ndortv norm nda'maauh jaax yaac nzueic daaih zorqv nyei aqv. Aav, naaiv gengh zuov gau gengh mv duqv yietc norm nyanc aqv naaiv. Maaih se bueix jienv morngx jienv nzuih gaax, haih ndortv norm baav bieqc mbuo nzuih se haih duqv fai hnangv. Za'gengh da'nziaauc bueix jienv morngx jienv nzuih wuov zuov loh. Zuov gau naaic, haiz piatv ndortv norm njiec ndau, ba'hlen daaih nda'maauh jaax yaac nzueic daaih zorqv nyei aqv. Ninh ziouc zuov zuov gau gengh mbapc daaih ndortv norm bieqc ninh nzuih daaih. Nda'maauh jaax nzueic daaih lom naaic, ninh ziouc ngaatc jienv nda'maauh jaax nyei buoz. Nda'maauh jaax guauz tin guauz deix nyei, ninh yaac mv bungx aqv. Mv nzunc hnoi ziouc zorqv duqv daaih nda'maauh jaax daaih lorqc. Zorqv daaih hlorpv jienv nzuonx loh. Nzuonx mingh nyanc hnaangx nyanc orv nyei, uix jienv ninh nda'maauh jaax. Uix gau nda'maauh jaax hlo nzengc, uix gau nda'maauh jaax yaac zuoqc ninh. Ninh yaac hnamv nda'maauh jaax naaic, ninh haaix nziaauc ninh yaac hlorpv jienv ninh nda'maauh jaax. Mingh caux pong-youv nyanc orv hopv diuv ninh yaac hlorpv jienv faaux dieh nyanc, ninh daaih mv bungx. Hlorpv jienv faaux dieh nyanc. Ninh pong-youv gorngv, Aav, maaih dauh lov aac, maaih naaic, nda'maauh jaax naaic meih nyanc hnaangx naaic meih hietv jienv ndau maah, ndoh jienv ndau maah, mv dungx hlorpv faaux dieh nyanc hnaangx maah, gamh nziev haic nyei aqv. Gorngv, O, yie naaiv nda'maauh jaax aqv, haih baaux nzung, haih cangx heix bun mienh mangc kuh mangc oc. Yie sienv duqv nyatv ndau, haih cangx heix, haih baaux nzung bun mienh mangc, bun mienh muangx kuh muangx haic. Aav, maaih naaic guaih gorngv hnangv, nda'maauh jaax naaiv haih baaux hnyouv nzung laeh, maiv sienx aqv. Gengh aeqv, nyei nda'maauh jaax naaiv gengh haih baaux nzung, haih cangx heix bun mienh mangc aqv. Hnangv naaic meih ziouc bungx yietc ndau bun ninh cangx heix, bun ninh baaux nzung bun mbuo muangx, bun mbuo mangc gaax. Gorngv gengh haih nor, naaic yie mbuo laengz bun nyaanh meih. Gorngv gengh saah? Aeqv, gengh. Hnangv gorngv haih baaux nzung haih cangx heix naaic, yie mbuo laengz bun nyaanh meih oc. Gengh bungx yietc ndau mingh gengh haih cangx heix kuh mangc daic, haih baaux nzung bun ninh mbuo muangx, kuh muangx haic. Ninh mbuo ziouc gengh ndortv nyaanh bun ninh aqv, zuqc bun jienv nyaanh ninh, ninh dorh jienv nzuonx. Yiem yiem longc longc nzengc, ninh aengx dorh jienv mingh aqv. Dorh jienv mingh yietc norm laangz jiex norm laangz hnangv nor mingh, bietv duqv nyaanh camv nyei dorh jienv nzuonx aqv. Dorh jienv nzuonx mingh ninh nyaam daaih nziaauc ciepv buatc ninh youz duqv nyaanh camv nyei naaic, ninh ziouc, O youz aac, meih haaix haih lorz duqv nyaanh ndongc naaic camv? Ninh youz gorngv, O, yie dorh nyei naaiv maaih jaax mingh cangx heix baaux nzung bun mienh mangc liuz, ninh mbuo bun nyaanh yie. O, hnangv naaic, ganh youz tov dorh mingh bun mbuo gorx dorh mingh bietv gaax duqv deix nyaanh longc nyei fai? Yie mbuo mv baac maiv nyaanh longc kouv haic niaa. Ninh youz ziouc hnamv jiex eix, hnangv naaic nyaam dorh se dorh maah, dorh mingh bun gorx dorh mingh bietv gaax duqv deix nyaanh longc fai maah. Bun jienv ninh nyaam, hlorpv jienv nzuonx, hlorpv jienv nzuonx mingh bun ninh gorx dorh mingh. Ninh gorx lueic mv hlorpv, mingh haaix ken jienv mingh, haaix ken jienv mingh hnangv. Haaix ken jienv jiex wuom ninh yaac lueic mv hlorpv, ken jienv mingh aeqv, jiex wuom daaih ndortv ndaetc nzengc mingh, maaih jaax juangv daaih njuonv njuonv nyei naaic. Ziouc aengx hnangv ninh youz hlorpv jienv nyanc hnaangx, caux ninh pong-youv nyanc hnaangx, nyanc orv hopv diuv ninh yaac hlorpv jienv wuov mv bungx naaic. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh, Aav, meih dauh lov aac, meih naaic maaih jaax ndaetc ndorn nyei naaic la'hlopv haic niaa. Meih nyanc hnaangx mv dungx hlorpv maah, gamh nziev haic. Ndoh jienv ndau nyanc liuz hnaangx mangc daaih hlorpv. Gorngv, O, yie naaiv maaih jaax haih cangx heix, haih baaux nzung bun mienh mangc, kuh mangc kuh muangx haic oc. O, mv sienx aqv. Meih naaic la'guaih gorngv hnangv, meih naaic maaih jaax ndau naaic, ndaetc ndaetc ndorn, ndau naaic la'hlopv naaic hnangv haih baaux nzung, haih cangx heix laeh. Ninh mbuo mv sienx lorqc. Gengh nyei naaiv maaih jaax gengh haih baaux nzung, haih cangx heix bun mienh mangc naaiv. Mv hnangv naaic se ninh maaih zoux bungx yietc ndau daaih cangx heix baaux nzung bun mbuo muangx gaax, bun mbuo muangx gaax. Zorqv ninh maaih jaax bungx yietc ndau mi'aqv. Juangv daaih mv haih cangx heix, mv haih baaux nzung, kungx haih gorngv cangx gaax ndin ndin, cangx gorx ndin ndin, hnangv nor gorngv hnangv. Ninh mbuo ziouc, Weic meih gorngv meih nyei maaih jaax haih cangx heix, haih baaux nzung maah, mv haih ni. Ninh za'gengh bietv mv duqv ninh mbuo nyei nyaanh longc aqv. Ninh ziouc nzuonx aqv. Hlorpv jienv ninh maaih jaax nzuonx cuotv ndau ndaamv-jauv mingh, ninh nqemh ninh maaih jaax mv haih baaux nzung, mv haih cangx heix, ninh ziouc zorqv hlang nyatv jienv ken jienv nzuonx nor loh. Ken jienv nzuonx qiex jiez daaih tiuv jienv nzuonx nor, tor jienv ninh maaih jaax lanc jienv, guaeqv naaiv guaeqv wuov nyei, guaeqv gau nza'baengc nziaamv siqv nzengc, ninh ziouc se aengx win nqaang daaih hemx ninh maaih jaax, Mienh tiux gorngv oix nangh oix daic nyei, meih ziouc se a'hneiv haic. Nqa'haav nziuc jienv louh daaih, maanc doic ninh maaih jaax zungv guaeqv gau zungv oix daic aqv. Tiux gau dorh ninh maaih jaax guaeqv gau ninh zungv oix daic mv baac hnangv naaic gorngv, ken jienv nzuonx, nzuonx gau ninh qiex jiez haic maah. Dorh jienv daaih gau, nyaanh yaac bietv mv duqv bun ninh mborqv daic mingh. Zorqv ninh maaih jaax, ninh youz nyei maaih jaax mborqv daic mingh biopv jienv haav ndaamv-jauv naaic. Nzuonx mingh ninh youz mingh lorz ninh maaih jaax, Gorx aac, gorx mbuo dorh nyei maaih jaax mingh ga'ni, mv buatc. Ninh nyaam gorngv, Meih gorx mv mborqv daic guangc huaav mingh. Ninh gorx se, Dorh mingh gau mv haih baaux nzung, mv haih cangx heix, yie mv mborqv daic biopv huaav ndaamv-jauv mingh. Naaic gaax biopv haaix? Mbuox ninh youz gorngv, Biopv haaix, biopv haaix wuov. Ninh youz ziouc nyiemv jienv mingh lorz, nyiemv jienv mingh taux wuov, buatc ninh gorx gengh biopv jienv wuov naaic. Nzunc hnoi-hnoi, hnoi-hnoi mingh mangc, maaih jaax norm zouv, se gorngv lauh deix, m'nqorngv wuov bung cuotv duqv diuh ndiangx, gu'kuotv wuov bung cuotv duqv diuh hlauv. Se gorngv lauh deix ndiangx hlo hlauv hlo aqv. Ninh ziouc zorqv diuh ndiangx goiv daaih dorh nzuonx daaih ndaauv duqv norm dongh zoh dorh jienv nzuonx daaih uix ninh dungz loh. Uix ninh dungz, gengh uix dungz hlo siepv gau dingc aqv. Uix caamx dungz mbong mbong nyei hlo. Ninh nyei nyaam aengx daaih buatc aqv. O, youz aac, meih gengh uix duqv dungz nzueic haic niaa, uix duqv dungz hlo haic niaa. Meih haaix nor haih uix duqv dungz ndongc naaic hlo? Gorngv, O, nyaam aac, yie mingh goix wuov diuh ndiangx wuov, nyei gorx biopv nyei maaih jaax wuov cuotv ndiangx daaih, yie mingh goix daaih, ndaauv dongh zoh daaih uix dungz hnangv nor hlo siepv maah. Ninh nyaam zengc, Ov, hnangv naaic tov youz bun yie mbuo mingh uix gaax yie mbuo nyei, yie baac uix mv haih hlo. Naaic ninh youz hnyouv longx nyei, naaic ninh youz zengc bun aqv. Bun ninh nyei nyaam dorh jienv nzuonx mingh uix ninh mbuo nyei loh. Yietc zei uix yietc zei faix, gunv uix gunv faix, uix gau aqv, nyaic nyaic, nyanc nyanc, wuov suqv suqv norm jangv nyupv faaux lungh maaih lorqc. Gengh haiz qiex jiez haic nor, ninh gorx hluo ninh nyei dapv daaih nzauc mi'aqv lorqc. Zorqv ninh norm dungz zoh dapv daaih nzauc mi'aqv. Ziex hnoi nyei nzunc hnoi ninh youz daaih lorz aqv. Naaic gaax, Gorx aah, meih mbuo dorh nyei dungz zoh daaih uix gauh dungz ni, mv buatc daaih nzuonx bun yie. Ov, uix gauh dungz ga'sie jaic gau, faix gau, norm jangv nyupv faaux lungh nyei loh. Yie haiz mv zorqv dapv daaih nzauc mingh naaic. Ninh ziouc nyiemv nyiemv nyei mingh ban ban gau naaic, buatc zengc norm dungz zoh gorqv, zieqc gau zengc norm dungz zoh gorqv naaic, ninh ziouc zorqv daaih dorh jienv nzuonx, dorh nzuonx mingh diu diu gau benx zaqv daaih. Diu benx zaqv daaih ziouc dorh mingh zeix mba'biei aqv. Gunv zeix gunv ndaauv, gunv zeix gunv ndaauv, zeix gau mba'biei youz youz nyei, ndaauv gau dingc torqv taux ga'ndiev nzengc mingh. Nzunc hnoi ninh nyaam aengx daaih nziaauc buatc, daaih nziaauc buatc naaic, Ov, youz aah, meih naaic mba'biei nzueic haic niaa. Meih haaix nor zoux duqv mba'biei liuz naaic nzueic? Ninh youz aengx gorngv, Ov, nyaam aah, naaiv yie zorqv wuov dungz zoh douz zieqc zengc deix wuov, yie mingh zoux zaqv daaih zeix mba'biei, zeix nyei mba'biei hnangv nor. Ninh youz, ninh nyaam ziouc aengx tov aqv. Aav, hnangv naaic youz aah, meih aengx bun meih gorx mingh zeix gaax meih gorx nyei, meih gorx nyei mba'biei baeqc nzengc. Deix wuov gox nzengc, mba'biei baeqc nzengc loh. Bun meih gorx zeix gaax meih gorx nyei mba'biei. Naaiv ninh mv oix bun yietc deix lorqc. Ninh nyaam ziouc tov nzunc tov nzunc nyei, naaiv ninh ziouc hnamv jiex eix, ziangh daaih mienh hnyouv longx mienh, hnamv jiex eix bun aqv, bun ninh nyaam mingh. Daaih nzuonx bun ninh gorx zeix, gunv zeix gunv biouh, gunv zeix gunv biouh, zeix gau mba'biei biouh nzengc, m'nqorngv hleuv njang. Ninh ziouc jiex haic maah. Ninh youz zeix mba'biei ndaauv nduqc wuov siepv, yie zeix yaac zeix gau hnangv nor, biei biouh nzengc. Gengh haiz qiex jiez haic naaic, hluo ninh youz nyei dapv daaih nzauc mi'aqv lorqc. Dapv daaih nzauc mi'aqv. Ziex hnoi ninh youz mv buatc dorh nzuonx, ninh youz ganh aengx daaih lorz aqv. Taux lorz, Gorx aah, meih dorh nyei zaqv zeix gau mba'biei ni, mv buatc jiex haaix nyei, mv buatc dorh nzuonx biei. Ov, mangc gaax yie zeix gau mba'biei biouh nzengc. Ninh nyaam aengx gorngv, Mangc gaax meih gorx mba'biei biouh nzengc, m'nqorngv hleuv njang nyei wuov. Meih gorx haiz mv dapv daaih nzauc mingh. Ninh aengx, Aav, hnangv naaic gorx dapv daaih nzauc naaic gaax dapv haaix, dapv haaix ndau daaih nzauc? Ninh gorx gorngv, Ndau ga'nyiec wuov, maengx ka'ndau wuov daaih nzauc wuov. Ninh mbuo buov jienv domh hnyutv nzaaux douz, ninh dapv naaic. Ninh youz mingh ban ban nyiemv jienv, nqemh ninh gorx kungx buov ninh nyei ga'naaiv, nyiemv jienv ban ban gau buatc zengc dien zaqc nyaah, zengc norm zaqc nyaah daaih, ninh ziouc aengx zorqv jienv nzuonx loh. Dorh nzuonx mingh aeqv, hlorm hlorm wuotv wuotv, hlorm hlorm wuotv wuotv, hlorm wuotv gau benx kuv diux daaih. Ziouc mingh gaeqv ninh wuov diuh wuov bom hlauv wuov, la'maah jaax nyei kuotv cuotv wuov bom hlauv, kuotv wuov bung wuov cuotv bom hlauv daaih wuov. Ninh ziouc mingh gaeqv, gaeqv duqv diuh daaih nyatv jienv ninh diux, ninh mbatc mbiauz loh. Ninh mbatc mbiauz, mbatc bieqc yietc duqv yietc biungv mbiauz, mbatc cuotv yietc duqv yietc biungv mbiauz nor, cun dorng cun nzengc. Mbatc jiex hnoi duqv mbiauz camv gau dingc. Ninh nyaam aengx daaih nziaauc buatc ninh youz duqv mbiauz camv, aengx tov ninh youz nyei diux bun ninh nyei wuov gorx mingh mbatc. Daaih mingh mbatc, mbatc bieqc yietc duqv yietc cun ndiangx-normh, mbatc cuotv yietc duqv yietc cun ndiangx-normh. Mbatc gau, taux ndiev ninh mbuo jiu hungh wuom-domh ninh wuov, faeqv guangc naaic zoi naaic wuom-domh mi'aqv. Nzuonx daaih sekv-sekv nyei yiem jienv mv koi lo. Zoux gau ninh youz nyanc nzengc mbiauz naaic, aengx mingh lorz ninh diux. Lorz, Gorx aac, meih dorh nyei diux mbatc gau mbiauz ni, mv buatc dorh nzuonx biei, yie nyanc nzengc nyei mbiauz nyei loh. Yie oix longc mbatc aqv. Ninh gorx gorngv, Meih dorh mingh mbatc naaiv duqv mbiauz domh camv daic. Yie dorh mingh mbatc gau kungx duqv ndiangx-normh hnangv. Yie haiz mv zoi ndiev domh maeng mingh. Aav, gorx naaic gengh dorh nyei zoi guangc mingh, yie hnangv haaix duqv aqv nzunc naaiv. Nyiemv jienv mingh, mingh zuov nor domh aqv. Mingh lorz nor mingh taux yaac mv haih haaix nor lorz, zueiz wuov zuov, zueiz wuov mangc, njiec yaac maiv doic njiec nyei. Yie wuov zuov gau, naaic Mingh hnoi mingh hnoi mv buatc. Mingh gau taux nqa'haav hnoi, yie wuov zueiz wuov zuov yie wuov nyiemv mangc, mv buatc ninh diuh cuotv ninh yie wuov nyiemv naaic, ziouc buatc wuom huaa huaa nyei, ba'lungc ba'lungc daaih mangc buatc wuom huaa huaa nyei, cuotv duqv dauh sieqv nzueic gau dingc. Cuotv daaih naaic gaax ninh, Gorx aac, maaih zueiz naaic nyiemv hnyungv. Ninh gorngv, O, nyei gorx dorh nyei diuh daaih guaengc naaiv om domh maeng mingh, yie lorz mv buatc, yie haiz nzauh haic, yie naaiv nyiemv, yie naaiv zuov. Ninh ziouc gorngv, dauh sieqv gorngv, O, gorx aac, meih njiec ga'ndiev caux yie mangc gaax nyei die, nyei die ga'ndiev nzuih mun naaiv duqv zuqc hnyungv bei, nzuih mun daaih mv duqv longx. O, naaic om domh maeng naaic yie hnangv njiec mv duqv, hnangv caux meih njiec mv duqv lorqc, domh om domh maeng naaic. Gorngv, Mv benx hnyungv nzauh heix, meih gan jienv yie njiec, yie dorh jienv meih njiec, meih muangx yie gorngv. Mbuox dauh caux jienv ninh njiec, haiz wuom mbui da'yietv nzunc meih mv dungx lungh zing, mbui da'nyeic nzunc yaac mv dungx lungh zing, mbui da'faam nzunc naaic meih hitv lungh zing daaih naaic meih mbienv buoz zorqv duqv hnyungv daaih yaac benx ndie oc. Ninh gengh muangx jienv dauh sieqv, gan jienv dauh sieqv njiec naaic, mbui da'yietv nzunc ninh yaac mv lungh zing, aengx mbui da'nyeic nzunc yaac mv lungh, mbui taux da'faam nzunc ninh ziouc hitv lungh zing daaih, mbienv buoz zorqv duqv deix cing-doix daaih nanv jienv. Hitv lungh zing daaih gengh buatc benx ninh norm biauv ndorngh ndorngv hlo gau dingc aqv. Dauh sieqv ziouc gorngv, Hnangv maengx ni, nyei die aac, die nzuih mun hnangv maengx wuov. Gorx aac, meih mingh tengx nyei die mangc gaax. Ninh ziouc tengx mingh mangc aqv, buatc ninh kuv diux lorqc. Buatc ninh kuv diux kuaix jienv dauh ong nyei nzuih, ziouc zorqv ndutv kuv diux mi'aqv. Dongh ninh zorqv deix cing-doix naaic, ninh mienv duqv deix naaic cing-doix daaih fapv jienv dauh ong norm diux nyei kuotv naaic, dieh ndorm aeqv, za'naaic longx nzengc aqv. Yiem muonz naaic dieh ndorm aeqv, za'naaic longx nzengc. Dauh ong ziouc, O, ninh gengh nzuih longx mi'aqv, gengh a'hneiv haic dauh youz aqv. Daaih ga'naaiv ninh dorh ndie ga'naaiv hietv jienv ninh nzuih longx mi'aqv. Youz aac, gengh laengz zingh haic meih oc. Daaih youz aac, youz longc hnyouv fai, longc nyaanh mbu'ziex fai? Ninh gorngv ninh mv longc. Ninh longc jiem fai? Ninh gorngv ninh mv longc. Ninh se longc ninh sieqv fai? Nuqv ninh sieqv gu'meix ninh yaac huaang huaang nqorngv. Nuqv ninh sieqv naaic yaac huaang huaang nqorngv, ninh mv longc aqv. Nuqv taux sieqv m'faam ninh ziouc hnaqv hnaqv deix nqorngv ninh longc dauh aqv. Naaiv gengh longc jienv dauh sieqv aqv. Caux jienv ninh mbuo yiem naaic benx domh biauv mienh, domh jaa domh hoz mienh, benx mienh benx ga'dingc maaih nzoih lorh maaz hnyouv, maaih nzoih nzengc. Caux jienv ninh mbuo yiem naaic benx mienh benx mienh yaac benx mienh maaih mienh nyei ni. Dorng nzengc mbuoqc naaiv hnangv, mv diuh gouv gorngv nzengc mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh mienh camv haaix dauh haiz oix muangx se yaac muangx, gorngv haiz mv oix muangx yaac mv benx hnyouv oc. Laengz zingh camv oc.